Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tata ibadahta sadari on ai ma model C. Hata haporsayaon humbani Nisianum. Janah untuk galangan amplop, ai ma pati-patianta untuk dukungan dana hu Bandung Timur. Janah sonari adong do roh tamunta, ai ma penerbit buku BPK Gunung Mulia, ase ise na sihol hita na mamboli buku, boi adong i lobei ni ruang doa. Sonari ipungkah hita ma kebaktianta. Pasisir hita dodingta, Marhitei Haleluya nomor 341, ayat 1, 2 pakon 3, Ari na madear tumang. Ari na madear tumang, laho marayakkon Tuhan i, hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon i. Tuak in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhurhi. Tuak in ari in, sanggah isasap dosangki. Sai huondoskon ma nuan, ge dilingkon Bamu Tuhan, pandilomu hubangkon sai hubalosi do tongtong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Hubani kuria ase riap ma hita jongjong. Sai huondoskon ma nuan, ge dilingkon Bamu Tuhan, pandilomu hubangku on, sai hubalosi do tongtong. Tuak in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhurhi. Tuak in ari in, sanggah isasap dosangki. Sai sonang do pangahapkon, anggo hujolom hatanin. Sai na totap do uhurhin, ai huhaposi Tuhankin. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sai sonang do pangahapki, anggo hujolom hatanin. Sai na totap do uhurhi, ai huhaposi Tuhanki. Tuak in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhurhi. Tuak in ari in, sanggah isasap dosangki. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha ipatuduh do ahu bani bah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goranni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangasomani ahu, tungkotmu pakon simamlutmu do mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni musuhku. Iminaki Ham do uhurhu, anjaha sirgir do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Itarimakasihkon hanami do haganup panobusmu in, marhitei parsombahannami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahannami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurmu, na gabe hataridahan ni hasaksionnami na dob mananda Ham. Holong ma ateimu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus, siparmahan bannami. Amen. Hundul ma nasiam kuria, mandoding hita. Pasirsir hita dodingta, marhitei Haleluya nomor 7, ayat 1 pakon ayat 2, porini dong maribu hali. Porini dong maribu hali, paraloli ni soraki, bois ni gogo ingganami, mamuji Naibata i. Ibaen malas ni uhur i, idorhon ni pambadan i. Dodingkon hita ayat na paduahon. Ai ambit ondos ma soraku, bai ujung ni dunia on, sagala jolma arahonku mamuji Naibata tongtong. Talup do gok ni uhur i, hubaen pasangap Tuhan i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansapotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami manghaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurmu bennami. Ibagas Jesus Kristus sihongkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do, ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandilo on ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe gati do lang songon ni hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosonnami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Tangar, anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do ai bahenonku songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Pasisir hita dodingta bani Haleluya nomor 147, ayat 1, 2 pakon 4, Ham Naibata banggal tumang. Kepe huja ahu laho do mangalop hatuahon, seng dapot in bai tanoh in, bai ganup hajolmaon, dodingkon hita ayat na paduahon. Kepe huja ahu laho da mangalop hatuahon, seng dapot in bai tanoh in, bai ganup hajolmaon. Ai darohmu na harga in, Jesus, bai pardearan, sai ijin do utangkin bai hayu na marsilang, dodingkon hita bani ayat na paopatkon. Ai darohmu na harga in, Jesus, bai pardearan, sai ijin do utangkin bai hayu na marsilang. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas 18 ayat 1 das hubani 8. Golgol martonggo. Dob ai ihatahon ma bani sidea sada limbaga, laho patorangkon paboa maningon tongtong do sidea martonggo, seng bulih lengah. Nini ma, adong ma sada panguhum ibagas sada huta. Seng mabiar ia bani Naibata, anjaha seng parduli bani jolma. Anjaha adong ma homa i huta ai sada naboru na mabalu, na marnunut roh marayaksi, mangkatahon, pintori Ham ma ahu dompak imbangkai. Dokah do seng ra ialo be. Tapi nini ma use ibagas uhurni, tongon, seng huhabiari Naibata, anjaha seng parduli ahu bani jolma. Tapi huurus ma lah parkara ni naboru na mabalu on, ase ulang roh be ia manusahi ahu. Dob ai nini Tuhan in ma, tangar hanima ma hata ni panguhum na geduk ai. Ia Naibata, mintor lang ma pintoran ni na pinilihni, na mandilo siar arian pakon borngin? Ai padokah-dokahonni ma bani sidea, huhatahon ma bannima: Podas ma sidea pintoranni, tapi anggo roh Anak ni jolma in, adong do na nijumpahanni haporsayaon i atas tanoh on? Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagasonsi. Amen. Mandoding hita. Pasisir hita dodingta bani Haleluya 450, ayat 1 pakon ayat 2, Sihol do uhur nami. Sihol do uhur nami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sipanginon nami nuan, sorapi uhur nami Tuhan, dodingkon hita ayat na paduahon. Sipangindoan nami nuan, sorapi uhur nami Tuhan, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on, humbani nasiam. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in. Marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe hadeaban, anjaha gabe jolma. Na isilangkon, mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak ma magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan na sadokah. Amin. Hundul ma nasiam kuria, mandoding hita. Mandoding hita bani Haleluya nomor 380, ayat 1 pakon ayat 2, Marhasoman Jesus. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, talu sibolis i. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang do tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita on. Sogot hita ayat na paduahon. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasomankin tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis munsuh i. Tuhan Jesus hasomanta, na mangimbang dosa i, ase saut sonang hita ronsi sadokah i. Horas, janah salom ma hubanta haganupan. Tarpuji ma bani Tuhanta, na mambere hasehaton, hajorgitan ni angkula hubanta, das bani panorang on, hita boi martumpu i rumah panumbahan on, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur, jemaat pakon majelis jemaat mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Atap adong hubanta na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, roh bani panorang on, arap uhur nami ase jongjong nasiam ibagas i ianan nasiam. Dear, ibasahon hanami tingting ni kuria bani Minggu pa-18-hon dob Trinitatis. Sadari on tolu ibadah, ibadah KBI pakon KBS, pelayan firman ai ma Pendeta Jahenos Saragih, ibadah sore pelayan firman ai ma Pendeta Rolandi Situmorang. Bani ari Minggu na roh, ibadahta dilayani oleh Pendeta Doktor Edison Munte. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga Limanson Damanik, Inang Boru Purba dari sektor Betsaida atas persembahan bunga altar yang diberikan. Warga jemaat saat ini sedang sakit, mohon dukungan doa, na parlobei ai ma anak sekolah minggu, Jenoah Arselio Damanik, niombah ni keluarga Apri Damanik, Inang Boru Sumbayak sektor Samaria, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Hermina Depok sejak hari Rabu 15 Oktober. Na paduahon anak sekolah minggu, Bilgrad Benzion Damanik, niombah ni keluarga Samas Calon Roland Damanik, Inang Boru Sinaga, hun sektor Kana, sakit dan dirawat i Rumah Sakit Citama bani ari Rabu 15 Oktober. Warga jemaat baru, terhitung sejak hari ini resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, Bapa Erwin Purba, inang ai margoran Seri Haryanti Sitepu. Sidea on ipasu-pasu tanggal 19 Agustus, pindah hun GKPS Sintaraya, janah tading i Jalan Kedongdong, Kemiri Muka, masuk bani wilayah pelayanan sektor Kapernaum, dengan nomor register 541 100. Keluarga on marminggu bani ibadah KBI. Na mangihut barita pusok ni uhur, domma marujung goluh Pendeta Jameldin Sipayung, mantan Praeses Distrik 7, bani ari Sabtu 18 Oktober i Rumah Sakit Persahabatan. Tonggohon hita haganupan acara pakon keluarga boi ibere kekuatan, ketabahan humbani Tuhanta in. Na mangihut ai ma jadwal pembinaan ataupun retret majelis dan parhorja GKPS Depok bani Jumat, Sabtu, 31 Oktober sampai dengan 1 November. Ianan, narasumber pakon haganupan rundown acara akan diwartakan kemudian. Na mangihut ai ma perubahan jadwal pembinaan calon majelis. Pembinaan yang keenam akan diadakan pada hari Kamis 6 November. Sadari on adong do tamunta ai ma hun penerbit BPK Gunung Mulia yang mengadakan gelar buku ataupun pameran buku dari penerbit BPK Gunung Mulia. Ijalo hita do surat undangan untuk mengikuti Bible Camp dari SMP 6 PSKD, pelaksanaan ai ma bani Jumat sampai dengan Sabtu 31 dan 1 November, mengundang anak-anak sekolah minggu kelas 6 SD untuk mengikuti acara ini. Na mangihut ai ma jadwal HBN na paopathon bani taun on, ilaksanahon bani ari Minggu 26 Oktober, janah sadari on iadongkon do ai ma na marguru persiapan untuk mandihuti horja banggal na pansing. Bani warta jemaat domma adong piga-piga daftar kegiatan, jadwal kegiatan na masuk hubannami. Na mangihut ai ma warta seksi inang. PA Nasiam bani ari Selasa na mangajari ai ma pendeta resort, na martugas ai ma inang hun sektor Kana. Na mangihut ijalo do undangan Komisi Perempuan PGS Depok untuk mengikuti ibadah bulanan bani ari Kamis 23 Oktober, marianan i Gareja GBKP Cisalak, parmasukni ai ma jam 16. Warta seksi bapa, sadari on pakon mulai nantuari, piga-piga hita warga seksi bapa mengikuti porseni seksi bapa Distrik 7 na marianan i GOR KONI Bandung. PA seksi bapa bani ari Sabtu tanggal 25 Oktober jam 13, pemateri PA ai ma Sintua E. Damanik. Na maposo, warta na maposo, na maposo akan mengadakan kunjungan kasih hu GKPS Pamulang bani ari Minggu 2 November. Na mangihut partonggoan na maposo akan dilaksanakan pada Minggu 26 Oktober jam 14 marianan i rumah ni Hani boru Saragih. Warta sekolah minggu, bimbingan belajar bahasa Inggris bani ari Kamis untuk kelas 5 sampai dengan kelas 3 SMP jam 17. Kemudian petugas ibadah sekolah minggu, sermon guru-guru sekolah minggu domma adong ibagas warta jemaatta. Katekisasi sadari on na mangajari ai ma Pendeta Jahenos Saragih, materi pengajaran baptisan, parmasukni ai ma jam 12.30. Tarpuji ma Tuhan, domma mardalan haganupan partonggoan i tiap-tiap sektor. Na mangihut ai ma hubanta parhorja pakon majelis jemaat, sermonta bani ari Selasa na mangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, moderator ai ma Sintua Koima Purba. Untuk jadwal partonggoan bani ari Jumat tanggal 17 Oktober, Betsaida i rumah ni keluarga Sintua Damarlen Purba, inang boru Sihombing, na marambilan ai ma Sintua Juli Harman Saragih. Emaus i rumah ni keluarga Desmanto Saragih, inang boru Simanjuntak, na marambilan ai ma Sintua Popon Sinaga. Jeriko i rumah ni keluarga Deni Saragih, sama calon Lucinda Sirait, na marambilan Sintua Koima Purba. Sektor Kana partonggoan kosong, Kapernaum i rumah ni keluarga Inang Henny Sipayung, ibaen i lobei ni ruang doa, na marambilan ai ma Sintua Indra Saragi. Kolose i rumah ni keluarga Selwin Damanik, Inang Boru Sinaga, na marambilan Sintua Charlie Sipayung. Pilipi i rumah ni keluarga Joni Abri Sinaga, Inang Boru Saragi, na marambilan Sintua Hamonangan Girsang. Samaria i rumah ni keluarga Sintua Wilmar Purba, Inang Boru Haloho, na marambilan Sintua Ade Irma Purba. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran dan juga ulang tahun perkawinan, periode 19 sampai dengan 25 Oktober. Adong 17 halak warga jemaat na marulang tahun bani periode on. Secara khusus sadari on merayakan ulang tahun kelahiran Riarga Sumariton Sipayung, anak sekolah minggu sektor Betsaida. Na merayakan ulang tahun perkawinan adong onom keluarga. Na parlobei ai ma keluarga John Novel Sipayung, Inang Boru Sumbayak, sektor Pilipi, merayakan ulang tahun perkawinan 20 Oktober. Kemudian keluarga Friadi Purba, Inang Boru Saragih, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 21 Oktober. Kemudian keluarga Sintua Frans Damanik, Inang Boru Banurea, sektor Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan 21 Oktober. Na mangihut keluarga Sintua Bagus Sinaga, Inang Boru Saragih, sektor Pilipi, merayakan ulang tahun perkawinan 22 Oktober. Kemudian keluarga Jeffrey Adam, Inang Boru Purba, sektor Samaria, merayakan ulang tahun perkawinan 23 Oktober. Na parpudi ai ma keluarga Leonard Siburian, Inang Boru Sumbayak, sektor Samaria, merayakan ulang tahun perkawinan 24 Oktober. Na parpudi sahali ai ma tingting parduiton, ibasahon hanami rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 12 sampai dengan 18 Oktober. Total penerimaan kas jemaat ai ma 3.935.000. Penerimaan non kas jemaat ai ma 16.129.000. Tumpu haganup penerimaan ai ma 20.064.000. Total pengeluaran non kas jemaat tumpu haganupan ai ma 8.189.000. Bani warta jemaatta domma ilampirhon hanami, ai ma daftar iuran pakon teken les seksi inang, iuran diakonia, pakon absensi kelas katekisasi. Sonai ma tingting ni kuria bani minggu on. Salom ma hubanta haganupan. Paunduk hita uhurta, ase martonggo hita. Tonggo hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, terima kasih ma tongtong sombah nami Bamu Tuhan, in ma Tuhan halani patumpu Ham dope hanami ibagas sadari on, ai ma Tuhan na malaksanahon kebaktian nami, kebaktian bahasa Simalungun. Terima kasih ma tongon Tuhan. Tuhan Naibata i surga, ijon hanami martonggo Bapa, ai ma tonggo pangambiton nami hubani na boritan, hubani nombah nami, ai ma sikolah minggu Tuhan, ija bagas panorang on, na bagas irawat na boritan. Ase ai ma tongon Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani, bere nasiam, bere Ham ma tongon kesehatan hubani niombah nami on. Ganup tambar Tuhan na ipanganni ase boi podas malum. Sonai hubani Tuhan, orang tua ni niombah nami on, na marawatsi, bere Ham tongon gogoh hubani orang tua, ase tongon Tuhan ulang na sadia loja marawat niombah. Tuhan Naibata i surga, martonggo duma hanami Tuhan, bani periode nami, program kerja nami bagas saminggu on, ase Ham ma tongtong na masu-masu hanami haganupan, aha pe Tuhan horjanami, na ihorjahon hanami ibagas kuriamu, ase Ham ma tong haganupan mambere gogoh bennami, tarlobih Tuhan, na hanami majelis jemaat na laho mangadongkon pembinaan bani tanggal 31 das bani tanggal 1 November. Ase haganupan aha pe rencanami on, iondoskon hanami ma hu Bamu. Tuhan Naibata i surga, sonai homa Tuhan martonggo hanami hubani na bani ulang tahun, ulang tahun kelahiran, das hubani ulang tahun perkawinan. Haganupan on Tuhan iondoskon hanami hu Bamu na marulang tahun bani sadari on, sonai hubani na saminggu on, ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan hubani haganupan, bere Ham tongon kesehatan ni angkula, ase boi tongon marmalas ni uhur na sidea laho mamuji pakon pasangapkon goranmu. Tuhan Naibata i surga, tongkin ai tangaronnami Tuhan hatamu, na ipadas ni juak-juakmu, ai ma Bapak Pendeta Jaheno Saragih. Bukai pikirannami Tuhan, ase aha pe tongon Tuhan na ipatorang ni pendetanami, boi tongon ihorjahon hanami ibagas horja pargulannami sehari-hari. Sonai homa ni Bapak Pendetanami Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubani, ase tongtong tambah bolak ni pelayan ni Bapak Pendetanami on. On ma tonggonami Bapa, ipadas hanami marhitei on Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pasisir hita dodingta, marhitei Haleluya 309, ayat 1, 2 pakon 3, Ahu sol dohor Bamu. Bahen pardalanankin bod ari in, ge bahen na golap in pos uhurkin, dodingkon hita ayat na paduahon. Tungkis pe dalan in bolusankin, pitah tanganmu in manogu ahu, dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na itanda hanami, na isombah hanami, marhite Anakmu Tuhan nami Jesus Kristus. Terima kasih ma Tuhan, hatahonon nami hu Bamu. Halani iring-iringi Ham do tongtong pardalanan ni goluh nami, das hubani sadari on. Sonai homa Tuhan, bani acara nami sadari on ai ma acara parmingguan, na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu. Terima kasih Tuhan. Ilen Ham dope Tuhan hubennami marsada-sada kesempatan boi martumpu i rumah panombahanmu on, na laho mamuji, martarima kasih, pakon pasangapkon goranmu. Sonai homa Tuhan, warga jemaat nami Tuhan, na lagi boritan atap pe irawat i rumah sakit. Ondos Bamu ma tongtong sidea Bapa. Marpasu-pasu Ham Bapa segala usaha na ibaen ni keluarga, ase boi Bapa on Tuhan sehat, janah pulih, janah boi Tuhan marmalas ni uhur, janah boi Tuhan bani ari-ari Minggu na laho roh, boi roh martumpu i rumah panombahanmu on, na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu, halani pasu-pasumu Tuhan, malas uhur ni sidea i tongah-tongah keluarga ni sidea marsada-sada. Sonai homa Tuhan, mardingat dope hanami marhite tonggo sapaat nami Bapa, hubani seksi-seksi na adong i gereja on Bapa, ai ma seksi bapa, seksi inang. Sonai homa orang tua nami na dob lansia. Sonai homa Bapa na maposo. Ganup Bapa iondoskon hanami hu Bamu, ase tongtong ma Ham Tuhan marpasu-pasu hubani sidea, ase tongtong Bapa marmalas ni uhur, pasangapkon goranmu bani goluh ni ari-ari. Sonai homa ni Bapa, keamanan ni gereja nami on Bapa, tetap iondoskon hanami hu Bamu, ase boi hanami Bapa tetap aman, tetap nyaman beribadah i rumah panombahanmu on. Buang Ham Tuhan, padaoh Ham Tuhan gangguan-gangguan sibolis na laho mansegai ibadah nami on, ase ibadah songon na iharosuhkon ni uhurmu ganupan ai Bapa. Ham do simada kuasa, ibagas kuasamu do ganupan ai Bapa. Porsaya do hanami Bapa, bahwa Ham tongtong do mangkolongi hanami niombahmu, khusus ni hanami kuria atap pe jemaat GKPS Depok on. Sonai homa Bapa, itonggohon hanami do pimpinan ni gereja nami, PMJ nami. Na ija Tuhan, sidea domma mambere diri, domma manlean hati ni Bapa na laho mamimpin hanami. Marpasu-pasu Ham tongtong i tongah-tongah ni keluarga ni sidea Bapa, ase tongtong sidea tetap semangat, tetap manlean uhur ni Bapa na laho mambimbing hanami, na laho mamimpin hanami, ase boi ganup dear mardalan, termasuk program-program nami Bapa, boi dear mardalan songon na iharosuhkon ni uhurmu ai ganup Bapa. Dalam kuasamu do ai ganupan Bapa. Porsaya do hanami Bapa, Ham selalu manlean na terbaik hubennami. Martonggo dope hanami Bapa, atik na adong Bapa i tongah-tongah ni jemaat nami on, i tongah-tongah ni kuria nami on, piga-piga anggota keluarga domma dokah berkeluarga Bapa, tapi pada sampai saat on Bapa, sidea lape mandapot niombah na humbamu. Halani ai Bapa, Toguhkon Ham uhur ni sidea Bapa. Toguhkon Ham hate ni sidea Bapa. Ase tongtong sidea berpengharapan hu Bamu, bahwa satu saat Bapa, Ham malean niombah atau buah hati hubani sidea. Ase unang kurang haporsayaon ni sidea hu Bamu Bapa. Kuatkan ia melalui firman-Mu. Terima kasih Bapa, i atas ni ai Bapa, banggal dosa nami Bapa. Dosa na isengaja nami, marhite parsahap, parlaho, na lang isengaja nami Bapa. Maafkon Ham Tuhan ganup hasalahan nami in, ase unang terlambat Tuhan pasu-pasu na sihol bereon-Mu pe huben nami. Ai ma tonggo nami hu Bamu Bapa, ai ma elek-elek nami hu Bamu Tuhan nami Jesus Kristus. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on ari-ari. Sasapkan ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Mandoding hita. Sihol ma itangar hita hata ni Naibata na pinadas ni Bapa Panditanta, ase persiapkon hita pikiranta, uhurta, laho manjalo hata ni Tuhan. Pasisir hita dodingta bani Haleluya 349, ayat 1 pakon 2, Goran Jesus sai marsorak. Goran Jesus sai marsorak bani ganup dunia on. Goran Jesus pasonangkon ganup na margoru i. Goran i marpasu-pasu bani ganup pardosa i. Haganupan do idilo bani gomgoman ni i. Goran Jesus ijengesa laho paborsih uhur i. Martarima kasih ahu ibahen na itobus ahu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Goran Jesus marsinondang bani langit tanoh i. Marbalas ni uhur hita pasangapkon goran i. Magomah pusok ni uhur halani goran i. Anggo porsaya bai Jesus, talu do na jahat i. Goran Jesus ijengesa laho paborsih uhur i. Martarima kasih ahu ibahen na itobus ahu. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas banta ganupan. Ambilan banta bani panorang on, Minggu pasaplaluhkon dob Trinitatis, tarsurat bani 1 Musa bindu 32 ayat 22 das hubani 32, ibasa hanami bani terjemahan bahasa Simalungun na parpudi. Mungkin dong bedani pakon terjemahan na sebelumni. Topik mingguan: Domma huidah Naibata. Aku telah melihat Tuhan. Anggo bani hata Heber ai ma Peniel. Asal dua kata, pene wajah, rupa, El Elohim ai ma Tuhan. Wajah Tuhan, aku telah melihat, nini si Jakob. Dear ibasa hanami 1 Musa bindu 32 ayat 22 das hubani ayat 32. Anggo dong Bibel nasiam, silakan dibaca di dalam hati, bahasa Indonesia, bahasa Simalungun pakon bahasa na legan. Anjaha salam ma hubani na i gereja on pakon na mengikuti live streaming ija pe nasiam marianan. Basa nami, si Jakob margumpul pakon Naibata. Bani bornginni ai puho ma si Jakob, anjaha iarahkon ma hadua siparinangonni ai, hadua sijabolonni naboru ai, pakon anakni na 11 ai, laho mandipar bani ianan pandiparan ni sungai Jabok. Dob ipadipar sidea, ipadipar ma homa sagala na dong bani. Jadi tading ma si Jakob sahalaksi. Anjaha roh ma sada dalahi margumpul pakonsi das bani na buha siang. Hatiha iidah halak ai, na lang tolap ia manaluhonsi, ijamah ma popat ni si Jakob, gabe ngendul ma popatni ai, sanggah na margumpul ai pakon halak ai. Dob ai nini halak ai ma: Lopas ma ahu misir, ai domma buha siang. Tapi nini si Jakob ma: Seng anjai lopasonku ham misir, anggo lang lobei ipasu-pasu ham ahu. Nini halak ai ma hubani: Ise do goranmu? Ibalosi ma si Jakob. Jadi nini halak ai ma: Seng be si Jakob diloon goranmu, tapi si Israel ma. Ai margumpul do ho mangimbang Naibata pakon manisia, anjaha monang do ho. Isungkun si Jakob ma: Mahua patugah ham ma homa goranmu? Tapi nini ma: Mase ma sungkunonmu goranhu? Dob ai ipasu-pasu ma si Jakob ijai. Jadi ibahen si Jakob ma goran ni ianan ai Peniel, ai nini: Domma huidah Naibata dumpar bohi, anjaha ipaluah do hosahku. Mataniari domma poltak i babouni sanggah na nilopusanni Peniel ai, anjaha mengkat do si Jakob halani popatni ai. Ai do sababni, ase ronsi nuan lang ipangan halak Israel urat na manutup popat, halani na dob hona jamah ai pardomuan ni popat ni si Jakob. Singgan jai ma dasni. Salinari horas banta ganupan. Horas ma bani nasiam na live streaming ija pe nasiam marianan. Yakin do au, anggo bani hata ni hasomanta on, hakul yakin. Anggo rajin do hita mambasa Bibel, rajin do sikolah minggu, marguru manaksihon pemuda, PA ni bapa inang, sikolah minggu pakon ija pe ai, Ibotoh hita cerita ni teksta on pakon latar belakangni. Piga-piga poin sibahason nami ai ma na marpudun hujai sekaligus aplikasi refleksi ni ai ma na parlobei jas merah. Aha do jas merah on? Jangan pernah melupakan sejarah. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Anggo na lewat irayahon hita merdeka, irayahon hita homani olop-olop kuria pakon resort, jangan pernah melupakan sejarah. Khusus i Depok on. Sejarah mencatat bahasa hunjon do parlobei guru huria i tonga-tonga ni GKPS. Guru aha do goranni ai, dingat nasiam? Ya, anjo tur lengkap do mutu sejarah, Guru Jason Saragih. Anjaha i Pematang Raya dong do ijai tandani bahasa i gereja 1903. Nah, gereja nami sanggah sekolah minggu pakon pemuda. Artinya jangan melupakan sejarah lah gitu ya. Halani ai do malas uhur ketika jemaat atap resort domma dong buku peganganni, dong buku sejarahni, dong alamatni. Dalam rangka 100 tahun Injil Kristus Simalungun, khusus i distrik on, termasuk au sada panitia tingkai, sudah ada sejarah itu. Pakon alamat-alamat nasiam, lang hubotoh sonari atap sonaha holi ke depan, atap iteruskon do pencetakan buku ai. Jadi domma na botoh misalni alamat ni si anu, bahkan diharapkan panorang ai dong nomor telepon ni ho, dong komunikasi. Apalagi zaman era digital on kan, tor na botoh ho ijon hape ni ijon i distrik on. Dan Cempaka Putih ai gereja na pertama adong ijon i distrik on. Hita na hinarga ni Tuhanta. Halani ai salinari, jangan pernah melupakan sejarah. On do homa tarapkon hita hubani anak pakon pahompunta, jangan melupakan sejarah. Halani boi do sonon, anakta on halani domma modern sonon, lang ihargai orang tuani, bisa jadi itu. Halani ai niuhur nami sonon. Tugas tanggung jawabta orang tua, bapa, inang, ompung, tua nongkan ai. Silakan kasih yang terbaik untuk niombahni. Pasikolahkon, menikahkan, horja, selesai. Kalau mereka ki peduli banta atap lang, itu soal kedua. Ulang homani hita orang tua on, hei, dope sikolahkon ho da nini. Hei, bayar on, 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 on nini. Tiap bulan sonon nini kan, ipaksa hita homani ia. Nggak bisa seperti itu. Anggo ibotoh titah palimahon, syukur. Halani ai do gati idah hita bani medsos, sada bapa pakon inang bisa memperhatihon anak 5 sampai 10 kalak. Tapi belum tentu 10 anak bisa memperhatikan orang tua. Halani ai jangan lupa sejarah. Dari mana mau ke mana dan sedang di mana kita. Itu hakikat orang percaya. Depok on, sedang di mana, mau ke mana, dan apa yang dilakukan ke depan. Mari torehkan, apalagi sonari kan jejak digital. Aha ibuat ham bahen alegan boi dicatat ai da. Bani undang-undang IT, ketika na i-share ham ai lang sesuai bani fakta pakon datani, itu bisa ham berhubungan pakon na berwajib. Halani ai hati-hati bermedsos. Tidak begitu gampang nasiam pakon inang. Halani ai jangan pernah melupakan sejarah. On na pertama-tama idah hita. Bani Bibelta gati isobut nongkan ai. Allah Abraham, Ishak, dan Yakub. Itu selalu dikaitkan. Naibata ni si Abraham, si Ishak, si Jakob. Taridah sejarah ai. Bahkan nasiam bapa pakon inang, anggo torih nasiam bani Mateus 1 ai, silsilah ni Jesus, begitu tegas isobut ijai, mulai si Adam, das hubani Jesus nongkan ai, 42 generasi, termasuk masuk ma ijai Abraham, si Ishak, si Jakob nongkan ai das hubani Jesus. Torih nasiam, dong lengkap tarombo ijai, apalagi halak Batak, ibotoh nongkan ai. Marhitehon ni ai, sonaha do hita menorehkan Apa yang boleh kita ketahui ketika kita masih hidup? Bani generasi berikut ni. Ai ma catatan na parlobei, na paduahon perubahan nama. Dari Yakob penipu, pembohong, das hubani Israel. Israel, pejuang Allah. Perubahan nama. Tori nasiam perubahan nama i. Ise goranmu nini. Dong do mangkatahon deba tafsiran ahli Perjanjian Lama, ai ma pakon Naibata. Tai bani terjemahan ni ai lang ibaen huruf besar ai kan, huruf kecil do ai. Halani ai dong mangkatahon itu malaikatnya. Lang pala persoalan banta apakah itu malaikat Naibata, tapi na pasti ia jumpah nongkan ai. Kehadiran ni Tuhan ai. Dokkon ai margumpul sidea, au pikiri anggo manonton film gulat hita kan, hebat do homani kan. Dokkon ai aha na heni nini popat ni ai kan, benggul nini kan. Halo. Gogoh ni kan luar biasa, morang do ho nini kan. Artini ise goranmu, aha do pesan ni ai banta? Menyangkut soal integritas pakon identitas. Ise goranmu nini. Age pe William Shakespeare ahli nongkan ai sejarah ai kan. Apa arti sebuah nama nini? Goran ai pe porlu do ai. Anjaha jujur ia. Goranku si Jakob. Pembohong, idah hita do sonaha sejarah ni keluarga ni kan. Pembohong. Naha nini malaikat ai atap Naibata ni Tuhan ai. Sonari lang ai be goranmu. Tapi Israel, pejuang Allah, pejuang Tuhanta i. Ase duga ni terinspirasi badung ai, Laskar Kristen maju, masuklah perang, nini kan. Iring palang Yesus, nanti kau menang, nini kan. Ai hebat do ai. Ai dah hita, hubanta pe sonai do. Domma dong goranta resmi bani pandidion na pansing ai. Au malas uhur adong kesempatan bai parguru holi topik ni pasal pandidion. Apa itu pandidion? Resmi goran ai terdaftar bani buku hagoluhan ai. Anggo sonai dah ham, pertahanhon ham goranmu ai. Anggo lansina, masiak ma kan. Anggo tobu ma, tobu ma. Sesuai goran ni bani horja ni kan ai do. On do na porlu nongkan ai. Apakah sesuai nama kita dengan pekerjaan kita? Ini yang perlu. Anjaha lang pala jajikanta na lang urusanta i. Kadang-kadang terlalu banyak kali kita kepo. Ise anu ai sonon do, sonon, sonon do nini kan. Itori medsos na ija nongkan ai, banyak ro medsos lo. Adong do anggota ni GKPS profesor doktor ia, lang husobutkon hami goran nongkan ai. Dia meneliti dengan teliti kali. Dia katakan seperti ini, zaman sekarang 85% informasi itu adalah bohong, hoaks. Ma jangan enggak, porsaya bani hoaks ai. Itu penelitian, tidak sembarangan loh. Ase hati-hati hita marmedsos on. Aturan undang-undang ITE boi ham hona jerat. Jangan begitu gampang. Saring lobi baru share ham. Sulang bahaya ham. Tong togulun. Anggo na boron, mulutmu harimaumu yang merekah batang kepalamu. Sonari jarimu bisa harimaumu. Karena bisa nongkan ai mencegat ham masuk berhubungan pakon ni hukum. Hal negara ton negara hukum. Age pe kadang-kadang tongah-tongah negara ton orang lebih takut kepada konstituen daripada konstitusi. Biaran halak mangidah ai. Oh, sonon ni ndai halak na bahat nini kan, bahat halak ai nini. Biaran ya. Kita sudah suarakan itu bani medsos. Para aparat kita jangan lebih takut kepada orang banyak daripada konstitusi, karena negara kita adalah negara hukum. Jangan ada hukum rimba lah. Halani ai, sudah saatni. Ibani na legan pe piga-piga pertemuan atau diskusi seminar pakon Jawa tahun dua ai. Sudah saatnya orang percaya speak up, bicaralah. Tapi sudah na sintongan ai, ulang asal asbun homani, asal bunyi. Tori nasiam. Ise goranmu nini si Jakob nini. Sonari lang ai be goranmu. Perubahan identitas. Bamu pe ai do, ulang Kristen nongkan ai, tapi pangikut sibolis, pangikut setan. Nggak ada seperti itu. Ro ni hita ra, iyo masih songon na do rasa bila ni pandita on ini, lang ai tene, halani ai do teksta ijon. Ketika firman itu disampaikan, mari sampaikan. Ai do bani ilmu homiletika, nasiam calo sintua, calo samas, sintua, samas pakon ija pe hita ganup na ibas on. Dong do dua bani teologia, ai ma apakah kita berkhotbah eksegese atau eisegese. Apa itu eksegese? Eksegese adalah biarkanlah firman Tuhan keluar Bibel on sesuai hubani aha na iharapkon ni Bibel on. Ai ma goran ni eksegese, dan kita bereksegese. Tapi bahat age masyarakat, age ma na galeman, lebih banyak bereisegese. Aha eisegese, eisegese, aha ibagas otak-otak ni ai paksahon, ini kata Alkitab lo, ini kata Bibel, kata kitab suci lo. Ase ai do sembarangan halak na legan, sembarangan halak na legan mambahen penafsiran ni pasal kitab suci ni na legan. Itu yang sangat berbahaya. Jangan lari daripada teks konteks. Aha dalil ni pasal ai? Nah, rajin do nasiam manonton Edis TV? Au? Rajin do? Ulang pala biar nasiam. Ulang, ulang, on rajin dia nongkan ai. Tapi kita, itu bisa mencerahkan loh. Age pe memang agak kencang ia nongkan ai kan. Aha on, on, on ini kan. Silakan anggo dong marsalah mardosa atau huperjina aha nongkan ai fitnah au, silakan. Saya berarti terjun dari Monas ini kan. Silakan ini kan. 13 tahun tau pelajari pasal ai ini kan. Ai dah kita. Begitu kencang gitu ya. Jaha bahat mangamuk-mangamuk na ija ganup nongkan ai kan. Tapi dia tidak kehilangan identitas pakon integritas, on do na porlu. Bani goluh on sonai do. Marhitehon ni ai, Yakob, si Yakob tor kita. Dia tidak mau kehilangan, ise goranmu nini. Adong kejujuranni, adong integritasni. Goranku si Yakob nini kan. Halani pergulatan si, sonari lang be goranmu. Goranmu ai ma Israel, pejuang Israel. Na mangihut. Mempertahankan kemenangan itu jauh lebih sulit daripada merebut kemenangan. Salinari, merebut kemenangan ai, ise monang juara nongkan ai, ai lebih gampang daripada mempertahankan kemenangan ai. Sobat nasiam, ganup ma ada goran ni JK kan? Oh, nah, do yang mempertahankan kemenangan ni ai, itu yang lebih sulit. Halak Kristen hita, halak Kristen au, nah do mempertahankan kemenangan ai. Merdeka hita, nah do mempertahankan kemerdekaan ai. Bagus apa yang dikatakan Insinyur Soekarno. Pekerjaanku sudah selesai mengusir para penjajah. Tapi pekerjaanmu lebih sulit halani berhadapan pakon bangsamu sendiri. Kan ai do. Kan internal, musuh dalam selimut do bahat bani goluh on. Lalu, idahon rajin maribadah, rajin na ija ganupan ai, hape ni horjani pe legan. Itu sinkretisme namanya, gitu ya. Lalu rajin hu gereja, rajin mardatu homa ni kan. Rajin hu rumah sakit, hu ja nongkan ai, rajin homa ni, ya, sungkun ma datu ai, songon na lang malum do ai nini homa ni kan. Nggak ada begitulah. 122 tahun merdeka, mengisi kemerdekaan ai. Merdeka bani kuasa ni dosa pakon maut. Anggo domma sonai, itu enak bani goluh on. Sodap nongkan ai. Anjaha ai do na iharapkon homa ni bani teksta on. Dobkonsi ai, ham au tampil sebagai pemenang. Ma isobutkan nami nongkan ai. Bagaimana mempertahankan kemenangan itu? Ai do. Sulit memang gitu ya. Olahragawan ai, ase boi tetap jadi juara, dia berlatih dan berlatih. Pola makanni pe perhatihon. Lang gumuk, lang na ija ganupan ai, enggak begitu. Karena itu, apa yang kita torehkan ketika kita masih hidup. Ai goluh on tongkin do, Bapa Inang. Hidup inilah kesempatan, i doding ta ai kan. Hidup ini kesempatan. Au jam 12 das hubani jam 2, hutohu do Pandita Jameldin i rumah sakit. Dan kita berdoa di sana. Doa kita semua supaya dia sembuh. Tapi Kita harus tetap berharap dan berharap berdoa. Tapi dong doa ni Tuhan Yesus, jangan kehendakku jadi, kehendakmu. Ai do, ulang ipaksa hita kehendakta kan. Anggo ai ma Tuhan, ya sudah. Anggo soal adik kelas, 3 tak 4 tahun i toruhku do ia kan. Masih di bawahku. Tapi anggo ia parlobei, ya, dia menghadap Tuhannya. Selesai. Au hudingat dope sanggah jona marambilan piga tahun na lewat kan, sanggah marianan au jadi marsahap-sahap marbual-bual au i darat ai. Pakon ni sintuanta Jan Nelson Girsang, ai tanda nasiam do ai kan. Ia tahun halani pariban hanami sama si Payung na parinangon. Jadi ro nini, pandita nini, aha ningku, memang i Medan pe domma kompak hanami. Ai aha ningku kan, ia tahu sonon. Au anggo mate au, oh, ai nini anggo mate au nini, bahat na tangis na roh nini kan. Ina na salakon masa sol mate isahapi ni ru kan. Dongkosi sabulan pas dongkosi marsahap ai hanami i luar ai, tor marujung goluhni. Hutangar barita homa ni Medan nongkan ai bahat na tangis, bahat na tangis nongkan ai. Halani aha? Ada yang dia torehkan sebagai mantan rektor USI, sebagai na mangarang buku bahat memori immemorial pakon ai ja nongkan ai. Tokoh-tokoh ni GKPS pakon na legan banyak ditulis. Bahat menetekkan air mata. Anggo marujung goluhmu bapa inang, marujung goluhku, dong do na tangis, atap megah do halak kan. Kan ai do. Anggo misalni mutasi hana i pandita nongkan ai. Dong do na tangis, atap memang hurang poris na salakon pindah nini kan. Tak sonai do kan. Tapi lang. Hita pe sonai do bani kuria on kan. Ya, sanggah periode misalni kan, hurang poris namin periode salakon nini, lalap do isun nini kan, tak sonai do. Tapi sekali lagi, jangan bersungut-sungutlah gitu ya, bani goluh on. Halani ai apapun yang boleh kita torehkan ketika kita masih hidup kebaikan itu, lakukanlah kebaikan itu. Bukan kuantitas berapa lama kita hidup, tapi kualitas apa yang kita lakukan ketika kita masih hidup. Anjaha dong do na matua anak-anak, dong do anak-anak na matua. Aha do maksudni ai? Maksudni ai ma, domma matua ia, tai sikapni lalap songon dakdanak. Lalu murah margoni, murah ngambek. Adong do ai kan, tapi kuria on ra do lang adong ai. Anggo pori dong, sila bertobatlah kan. Ai do sani ai kan. Dong do kayak anak-anak masih kecil dia loh, rap ompunta nongkan ai, tapi cara pikirni bagus gitu ya. Kualitas ni haporsayaon pe sonai do. Jangan pernah kita katakan, "Saya 122 tahun sudah Injil Kristus i Simalungun." Kan ai do. Aha na ihasilhon? Tapi Yesus kan 33 tahun do usiani. Tapi dia bisa mengubah dunia on. Atap hita lang nongkan ai. Hita do manggemburi kan. Nasiam do Kristen tomat. Kristen tomat, tobat, kumat. Bahatan kumatni daripada tobatni homa kan. Ija do boi nai. Enggak begitulah. Halani ai marhite ambilanta bani panorang on, anggo isobut nongkan ai domma jumpah, domma huidah Naibata. Buktini idah ham Naibata, jadikan Tuhan menjadi patokan gabe sijoloman banta bani goluh on. Ai do hansa. Aha na ibaen ni Jesus nongkan ai bani goluh on, dia lakukan, mengorbankan tubuh, jiwa, ragani untuk jolma na legan. Baru anggo bani dialog nongkan ai kan, sonai do ai. Tuhan yang kita sembah sudah menang, mengalahkan kuasa dosa dan maut, anjaha Ia manggoluh ronsi sadokah ni dokahni, dan Dia adalah Alfa dan Omega. Na isombahta, ihaporsaya hita, lang mate, lang i kuburan, tapi Dia mengalahkan kuasa dosa dan maut. Anggo domma sonai kan malas ma uhurta. Semangat kita bani goluh on. Jadi pori lang pe terpilih nongkan ai, tetap semangat gitu ya. Bersyukur selalu. I tingki ai sanggah anggota DPD au bahat na barakan, pandita nini, kalah kami be si Komeng tene, dear ma ai ningku, lang pala ma hu ai ningku, nggak usah. Minimal pengalaman kan. Sampai sonari ada grup kami kok 50 orang itu. Au homa isungkun sidea, legan do agama na i kan. Ya sonaha do pandita on nini kan. Halo, jadi pori bos tai pe nongkan ai lang anggota DPD, DPR nongkan ai, silakanlah, sudah selesai kan. Tapi yang kita torehkan ketika hita hadir situ, bolehkah mewarnai atau hita iwarnai? Ai do ganupan bani goluh on. Halani ai pakon inang, marilah ketika kita berjumpa dengan Tuhan, Ia pangguruanta, lakukan apa yang boleh kita lakukan. Sanggah dong bani goluh on. Sodap do gondang Batak ai kan, tongkin do, tongkin do nini kan. Memang tongkin do bani goluh on kan. Ya, halani apa yang kita torehkan? Anggo goluh on lang na botoh tapatar haduan nongkan ai. Adong na legan, ai bujur do pandita ai ba, bujur do sonon-sonon nini kan. Sonai nasiam ge medsos ge. Marjumpa he pakon dia Jameldin nongkan ai sanggah bani goluh ni medsos nongkan ai. Lalu tadi nongkan ai, iya, sonon do bujur do pareses sonon ni kan, age pe kantor pusat nongkan ai. Ibaen dua hali pareses, lang dua hali, tolu hali pareses. Pertama-tama i Saribu Dolok. Dokkonsi ai i aha nongkan ai, distrik onom. I Pekanbaru, dokkonsi ai jon. Jadi anggo dua hali nongkan ai, apakah itu lupa sejarah tak na ija? Saya kan mengingatkan nanti itu dia bukan dua kali gitu ya. Naha do fileta, naha do datanta pasal na manggoluh on. Ulang nongkan ai idouta hansa iparidou hita. Utangta lang. Dan Yesus mengingatkan itu loh. Jangan pernah melihat selumbar di mata orang lain, tapi balok di matamu kamu tidak lihat, nini kan. Indonesia on kan bahat do pengamat jago-jago. Lalu, oh, non, non, pasal Amerika, sono, sono, di, do, nongkan ai, makan bergizi gratis, sono, non, nini kan. Anggo ibere bani horja boi do taplang kan ai do. Tapi bahat komentar, lang dapot posisi na jadi baik kan, lalu komentar ni bahat. Tapi kita melihat apa yang dia torehkan untuk pergolakan di bangsa ini. Anggo i huta lang olat hata. Olat hata do ho nini. Kekristenan bukan olat hata. No action talk only. Tapi Kristen yang in action, melakukan segala sesuatu untuk kebaikan halak na legan, sekaligus sonaha Tuhanta i iteladani hita. Marhitehon ni ai nasiam pakon inang, marilah setia sampai akhir, setia sampai mati. Amen. Martonggo ma hita. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan, malas uhurnami, ipaingat Ham kuasa ni hata-Mu hubannami, sonaha peristiwa sejarah bani goluh on, perubahan nama Yakub menjadi Israel, anjaha tampil ia sebagai pemenang. Ajari Ham tongtong hanami homa Tuhan, ase menjadi Israel-Israel masa kini, manaksihon goran-Mu, Ham do Tuhan Jesus Sipaluah in, Ham do Juru Selamatnami. Ajari Ham tongtong ase margogoh hanami Tuhan, mantaluhon kuasa-kuasa ni dunia on na menghambat i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tuhan, martonggo hanami hubani haduan program na iadongkon i tongah-tongah ni kuria-Mu ijon. Lambin bere Ham pasu-pasu-Mu Tuhan hubani kuria-Mu, ase idalankon hanami, ihorjahon hanami sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu. Tuhan, martonggo hanami secara khusus hubani niombah nami anak sekolah minggu na sanggah boritan, apakah i rumah sakit, apakah domma i rumah, Genoa Marcelino Damanik pakon Bill Brod. Tuhan, bere Ham tambar marhite dokter, pasu-pasu Ham Tuhan, alat na ipargunahon ni sidea ase boi mangkorhon hamalumon. Bere Ham gogoh semangat hubani orang tuani, hubani tuani, ompungni, ase ia mangkorjahon na sesuai hubani harosuh-Mu. Ase bani sanggah boritan pe niombah nami on sikolah minggu on, totap marbuah haporsayaon ni keluarga na merawat. Tuhan, martonggo hanami hubani na hinaholongan nami, keluarga ni Bapa Pendeta Jameldin Sipayung. Holong ma Ham Bapa, bere Ham apo-apo na tarsulur bani keluarga tinading ni na hinaholongan ni uhur nami on. Yakin do hanami Tuhan, torsa do haganupan acara demi acara na sihol iadongkon dalam rangka isuanhon hanami bani ianan parsatongkinan in. Tuhan, martonggo hanami bani pemimpin bangsa dan negara nami, hu Bamu hanami marondos. Age buei tumang program i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Depok on, Ham tongtong campur tangan ijin. Lambin tambahi Ham pasu-pasu-Mu bani kuria-Mu ijon. Pake Ham sidea gabe alat-Mu, marhitehon in lambin roh talar ni harajaon-Mu. Idop ma Ham Bapa, jalo Ham tonggo pangindoan nami on, marhite janah ibagas Tuhan Jesus Kristus. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. Irik patumpu hita galanganta, mandoding hita bani doding Boras Tenger. Pasu-pasu, o Tuhan, buei do humbannami. Usipbai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. Bana gabe hite nami laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami marsimada bani pestamu. Kita musik. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do humbannami. Usih bai hayu na marbulu, marbuah na ramos do. Goluh nami pe jorgit do, sonai ke tonduy nami. On ma na gabe hite nami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami marsimada bani pestamu. Pita musik. Pita musik. Andon ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami marsimada bani pestamu. Nasiam bapa pakon inang, paima itutup bani tonggo panutup pakon pasu-pasu tongkin nari, halani ari Minggu on horja banggal na pansing hita na paopatkon i kurianta ijon. Jadi on do sekaligus acara marguru banta, anggo hanami sanggah i GKP Jalan Asahan naboru on markartu do ai homa ni, agak ketat do ai. Ase ulang songon na i rap-rap lambeihon ke. Jadi ase ai do bahasa nami sada teks tongkin nari, biasanya marguru on lang pala ganjang tongkin do on. Ai sanggah sikolah kan nami dong do 3, 5 menit boi do marambilan ai tene. Jadi pasonang hita martonggo ma hita. Paima ijalo hanami horja banggal na pansing ari Minggu on Tuhan. Sihol do hanami manjalo hata hagoluhan na humbamu. Rajai Ham uhur pakon pingkiran nami, ase botoh hanami na lebih na sesungguhni arti makna horja banggal na pansing. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham tonggo nami. Amen. Hata ni Tuhanta banta panorang on ibasa terjemahan bahasa Simalungun, terjemahan na parpudi ai ma Lukas bindu 23 ayat 34. Salah sada hata ni Jesus bani hayu parsilang. Nini Jesus ma, Ham Bapa, ampuni ma sidea, ai seng ibotoh sidea aha na binahenni ai. Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Sanggah mandalankon horja banggal na pansing au, sanggah aktif dope, age domma pensiun, dong do lima sungkun-sungkun ai. Anggo idingat nasiam sungkun-sungkun ai, tapi na palimahon ai sungkun-sungkun sanggah horja banggal na pansing ai, lang bahat na marsahap tegas marsuara. Jadi mulai ari Minggu on holi agak tegas balos nasiam tene, ulang ragu nasiam. Aha ma sungkun-sungkun ai? Na palimahon ihatahon ja, ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu marhite na mangkagoluhkon goluh na baru, ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu, ra do Ham manasap dosa ni hasomanmu na mardosa hubamu, ra do Ham nini, anggo ai agak anget sorani tene. Jadi ini evaluasi bagi kita. Halani ai marpikir ia, enak ma dai huampuni, husasap dosa ni ai. Salah sada makna ni horja banggal mau mengampuni orang lain. Ai do ai. Sonaha pe dosani. Kasih itu punya kaitan dengan pengampunan loh, gitu ya. Halani ai, atap sonaha pe nongkan ai, on hata ni Jesus ai. Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ulang lalap mardomdom ibagas uhur pingkiran nasiam ai. Penelitian psikologi sonon. Boritak halak 89% halani uhur. Halani ai uhur do mula ni sahit. Kan ai do. Ya. Hati pikiran nongkan ai. Halani ai horja banggal hita nongkan ai. Marilah mau mengampuni orang lain. Anjaha kenyataan ongga do bani sada kuria au kan. Pandita nini, aha ini horja banggal jagi, kuria na banggal. Aha i bapa niku kan, tori ham ge holi. Na salah kai lang ra mansalampor hanger ai da nini. Oh, age baru horja banggal niku kan. Ai ma da, tori ham ge holi nini kan. Hutorih ma tongon. Ilewati nongkan ai por hanger ai. Tori baen tangan itu lau ia lu. Ih, mahua do pain nini kan. Majangin do ai kan. Langsung ai. Ini mengampuni loh. Mau mengampuni orang lain. Sonaha pe dosani. Ulang ham nongkan ai dong idoumu nongkan ai kan. Kan sonai do bahaya hita on, idou. Dong na iberben lagi kan, iya, lang iantusi, au na boru anggo lang huurupi lang sonai ai nini kan. Anjaha boi mangurupi anggo lang Tuhan ai porlu mangurupi ham. Ini banyak kesombongan loh, kesombongan rohani. Ai do nongkan tahu nongkan rajin hu gereja, rajin mardatu ma. Ya, rajin nongkan ai, ai sasap dosa ni, hape lang ra marsasap dosa ni lagi kan, itu omong kosong itu. Halani ai aha ihatahon Jesus teladan bagi kita, ya Bapa, bayangkon nasiam, isiksa, ifitnah, ikahua ia, iparsilangkon 3 jam, 6 jam ai nongkan, ya Bapa, ampunilah mereka, tori nasiam. Ai ise do sisihon bani nasiam, Jesus do atap na legan. Anggo ai disisihon bani horja banggal na pansing, ibere daroh ni tubuhni untuk ham, untuk au. Kenapa kita tidak mau mengampuni orang lain? Ase songon ai jai kan, anggo lang ra i mangampuni ham, salam ham ia. Anggo legan pangkawahni dompak ham, tor hu pudi ia nongkan ai, paturut ham hujin. Kan lang bamu be dosani ai. Sudah, baen ham tanganmu. Anggo misal lang ra i salam ham nongkan ai, berpikir positif ham. Na bahat do ra pikiran ni bapa on, inang on ningon kan. Anggo lang nongkan ai, anggo lang ra lalap i salam ham piga-piga nongkan lang ra ia nongkan ai, mahua do pain nimu kan. Lo kan aduh. Lo jadi rimang hai kan. Tapi lang dosamu be ai. Sudah, selesai. Ase ulang sonon, anggo ipikiri ham parpsalmen tau sonon. Sanggah huponopkon, huusipkon nongkan ai kesalahan na legan, reong do holi-holingku nini kan. Halo. Tartawa halak na legan holi, sangka ham manawai ham, hape lang kan. Jadi baenkon ham. Lang hubotoh ke si horja banggal do legan do wajahmu, atap memang ro mutungni do. Kan ai do, songon temukkur lalap kan. Enggo lahir jabodeta gale, isasap do samono kan, kan malas uhurmu kan. Ya, terima kasih ma Tuhan, ibere Ham panorang bakku, paima mate ham. Nah, anggo tertangkap basah ham, sanga mardosa ham, roh Tuhan ai hubamu nokkan ai. Ya, hu naraka, pilih sorga atau neraka ni, kan ai do bani goluh on. Jadi marilah, mengampuni orang lain salah satu buah produk orang yang telah diampuni dosanya. Yesus salinari, iparsilangkon Ia, itujuri kahua Ia, Ham Bapa, marpangulaki ma uhurmu. Ai seng ibotoh, mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Anggo sonai nimu kan, kan enak bani goluh on. Tertawa tak na ija pe, lang isalam na ija pe, nokkan ai, emangnya gua pikirin kan. Pokokni domma ipadas ham tanganmu ai. Jadi salinari, horja banggal nasiam ari Minggu on, marilah, tambah senyum ma ham. Ulang na 85% ai bamu halani uhur pakon pikiranmu. Uhur do mula ni sahit nini kan. Ai do, bistong do ai. Halani otak pikiran kita ini dicuci dulu, dirinso dulu lah, pembaharuan akal budi nokkan ai. Lang pitah mindset ta nokkan ai, mind heart, dari hati. Sampaikan pengampunan itu. Ijalo atak lang ijalo. Lang pala, ulang songon doding ai kan. Sekali kumaafkan, dua kali kumaafkan. Jangan coba. Lang ai, Bibelta naha mangkatahon. 70 hali pitu. Aha do maksud ni ai? Lang 490, tapi unlimited ham mangampuni halak na legan. Uni dinget tong. Ongga do sonai, sahali nari, laho marsirang bapa pakon inang, domma 50 tahun. Ya. Domma laho pesta omas ma nokkan ai kan. Halai sada do salah ni bapa i, dingat inang ai lalap. Sada salah ni inang ai, dingat bapa i lalap. Laho sirang ma sidea kan, domma marpahompu homa ni. Dalam rangka pastoral, hudilo ma lobei inang ai. Catat ham ma lobei catatanmu, aha do kelebihan ni bapa i ningku, icatat. Aha kelemahanni? Kelebihanni 10, kelemahanni sada tak dua kan. Inang ai pe sonai homa ni. Huhatahon, boto nasiam do, dampak efek ni anggo marsirang nasiam, anak-anak pahompu nasiam, lang laku ai holi ningku. Oh, masa das hujai pandita ni, ai ma ge ningku kan. Ai ompung ni bapa ni ai parsirang-sirang do ai ni kan, kan majangin ai. Karena itu silakan pikirkan matang-matang. Dokkon sia-sia pe ijumpai sada halak, maju ma sidea. Husungkun ma sonon, nah laho sirang ope nasiam ningku. Oh, lang pandita ni, anggo sonai silakan Teletubbies ningku. Aduh, Teletubbies. Loh, mari berpelukan kan? Pelukan sidea. Ai holong do maksudku, sonon do bapa maksud. Ai do, terbukalah, apalagi jaman sonari on. Catat ham aha kebaikan ni bapa, aha kelemahanni. Bahasa ham nokkan ai, dalam rangka ulang tahun pernikahan nokkan ai, nai do homa ni, bekam. Aha do iharuskon ham humbangku, aha na lang, patuah ham. Baru minum kopi nasiam, nus boi sore kan, tertawai nasiam basai. Ai do bani goluh on, on lalap. Marbuah bohi ai pe songon temukur lalap, mau jadi apa? Halani salinari ayat na palimahon ai, tusuk na palimahon ari Minggu on, tor tegas ma balos nasiam. Ra do ham, ra do au. Ulang, ra do au. Alo. Anggo na legan songon na lang marhosa be nokkan ai kan. Ya lalap hita on. Anggo ni na legan, mahua do pain nini kan ai do ai kan. Halani ai nai ma ni uhur nami, marhite horja banggal ari Minggu on, mari tetap semangat. Karena kita sudah ampuni. Sedangkan tori nasiam do mahal ni ai da. Untuk pencemaran nama baik nokkan ai, anggo pengampunan ai, aha do goran ni ai kan, itu mahal kali loh, bisa juta, bisa miliar ai. Tapi ketika Tuhan mangkatahon, domma sasap ganup dosa nasiam. Apa enggak bangga kita, senang kita na Kristen on. Lalu aha pe dosanta nokkan ai. Ase ulang dong songon homa ni. Dosa selingkuh, dosa korupsi, tetap masuk surga nini. Oh, itu kan jadi berpikirlah orang kan. Langsung ai, halani ai marilah. Naha pe banggal dosamu. Girgir pe dosamu songon hina sumba, lopak do baenonku songon bunga ni hapas. Ai do. Amen. Jadi sonari tutup kita ma kebaktianta on, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma isomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, roh nami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan tarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu. janah mambahen lambin marhataridahan horjonmu i dunia on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu ganupan na dombahku on. Seng uli be sirang na dapat Bamu, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham, idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta ganupan, tarpuji ma Tuhan, domma jore mardalan kebaktianta bani sadari on, Tuhan berkati, terima kasih bani Bapak Pandita, age sonai nasiam siparugas bani sadari on. Hubanta ganupan, bani minggu on, bani ari Jumat, ase tonggo hita rapat kerja pendeta penginjil sa-Distrik 7 i Bandung, ari Sabtu rapat koordinasi PMJ pengurus resort pendeta sa-Distrik 7 ilaksanahon i Bandung, ase boi mardalan ganup ibagas na jenges. Berangkat do Bapa Panditanta pakon Inang Pendeta Juniati ari Jumat, sonai homa PMJ pakon pengurus resort bani ari Sabtu laho mandihuti rapat ai. Na paduahon, domu hubani pembinaan majelis jemaat, na sahali 5 tahun do be hita pembinaan na banggal, halani ai partonggoan bani 2 minggu na roh, lang ilaksanahon bani ari Jumat. Partonggoan ilaksanahon bani ari Kamis tanggal 30 Oktober 2025. Jadi ari Kamis, halani ari Jumat berangkat ma majelis jemaat. Domu hujai dalam rangka pembinaan on, dong tolu pangindoan nami pimpinan majelis jemaat hubani nasiam jemaat. Na parlobei tonggohon nasiam, ase haganupan lebih kurang 100 halak, sintua, syamas, calon sintua, calon syamas, pakon guru sekolah minggu boi hadir haganupan. Tidak ada pelayan yang akan menjadi pelayan yang tangguh anggo lang dong pembinaan na rutin hubani sidea. Na paduahon hubani nasiam sin rumah ni parhorja, baik sebagai suami parhorjani atap sebagai istri parhorjani, dukung nasiam bahwa mereka akan menginap Jumat sampai hari Sabtu i Bogor. Jadi kita tidak di puncak, jadi hanya di bawah tene, ase lang hona macet. Jadi ulang ilang-ilangi ge, pasti ma parmisi hanami humbani kantor cuti setengah hari, hari Jumat, karena pembinaannya dimulai jam 12. Na patoluhon, anggo dong sihol nasiam laho mangurupi kebutuhan dana pasal pembinaan on, sirsir do pimpinan majelis jemaat manjalo. Mase, karena kami sampaikan kepada majelis, mereka diberikan tanda partisipasi 350.000 per orang, tapi kami sampaikan jangan sampai ada majelis jemaat atau parhorja na lang dihut halani biaya. Semua akan kita cari bagaimana cara menutupi biaya untuk ai. Ai ma tugah-tugah nami na patoluhon, ase tanda ma tongon kuriata na dob bertumbuh ibagas 46 tahun marhite parhorja na hadir. Sonai ma tugah-tugah nami, anjaha dong holi piga-piga video singkat yang akan kami minta dari jemaat tentang harapanni hubani parhorja. Jadi lebih real tene. Jadi kami tidak berasumsi humbani hanami, tapi real kebutuhan dari jemaat melalui Google Form atau melalui video-video singkat na sihol isebarhon mulai minggu on sampai minggu na roh. Nai ma tuga-tuga nami pasal pembinaan, ase ibagas na sada hita laho mangurupi parhorja. Sonai ma, hu lobei ma nasiam siparugas, ase salam hita. Sampai jumpa bani ibadahta minggu na roh. Sonang rapkon Jesus i, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, tiap manonda bai na golap i, rap Jesus daoh biar iji. Baritahon Jesus i pakon hasintonganni, janah ulang mabiar ham iji. Baritahon Jesus in pakon hasintonganni, janah ulang mabiar ham iji.